N'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigereria bu Ensoko TV, karibu sana. Semesa yamaya kurwa Ensoko ensa emo hobotko bwa rombi amona soko sangana intwe ili tukoneria Ijumaa hobotko bwa 12 mutinyo gatano na limo mwaka bw'ekiri bubere 25 nemo nchenkuru kwa Clinton Ndigi haseri baga ili timu ingi magonkonya hobotko bwa rero togosabiro karansoike obeno into kurbono goika omweri asensemeria yomono bwemanyerio no turenere Kelvin Momanyi turachekwa kya ukomanyega ngo chara senchirengia kurbono goika omweri karansoika senge nchemesemo ya Ensoko ensa emo achakira bono. Karibu sana mwanchumu rigeria bono butuko bwara tugochaka no roboti rokobwatia hase amayanda anyara ko baga gakobwata nsema mbieri tukuria rero hase nsemo yekenyero kya nyoera kegotoka se wodi anyakoe bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii maiga yabamenyi kuboka na konyora humubere bumusacha oyomo bw'emyaka yegatwa Serieta Wilson Nyangaresi gasugunaine kurwa humuti wa avocado hisiko mwaye hase akageire kwerusia obugima bwaye korengana na ise nyagusirani gobono aichanire egakorekyo na goteba buna umwana oye tanya gosanga nonde elyo kwirira okwerusya kwaye obomoyo nigo bono abamata baichanire egakorekyo na kuruko bode gochasa abantu bonsi koneke buna ngosanga bari nabamwabo ekaro bagwetera amakongo muri kito Petwell Machini agotomanya senchiro bikaro Moichano na mayenda manene nigabwata insema mbere tukoria rero sikenyero kya nyoero ewodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii asa umenyi babo kano moichano na konyoro mubero bo mosacho yo mu myaka yigatwa agesungetie asumote bo avocado isko mwae asikikirira yugatramanyikana wikera bonaiga okwana nabariki niga isenyagosira Wilson Nyangaresi atebiro mwana we niga beire kamente no muremene yamateye astatanya koroki kamanyeriro kende gionsi gyokwe rusyo bomoyo bana ba mintu naona boka bona mambia size kumina mona na turu mocho kuna matayando ande skuru na anda mugondo bana mocho ka go cha on tebi tata garaire mocho kwa ande skuru bana ngole kwa nguru mugondo nga inoka ninki nganchwa ya ngocha kwa nyama mwana wana mumura one kokuwira son kibiba Nyangaresi yenga tata isunge tumute iguru bana ndio mana ndia ngande nande bano mbakwana no mwana oyo mocho kwa mbakwana era bano mambia umuria karaire ichange chizamo chaigan mocho kwa ngene skuru saa 12:30 nigamoto girenya gusira Wilson asomokyo ebo kwerigeria gusire amachaye wetre ibarua bya maboko eke barua okora barua bya mugonde bya itebi no anja kingokora bana bya ndo mana kwa bali skuru abana kwa bali skuru mwa mocho ko form 1 ole bona bona ndo cha mo na bande baro yondo chenga tali bo bembi yale nale neta bana ba nale neta bana abathi kona bande ndile na abantu ba ndi na bya bale nona ba matemba roche nona bantu redi abana kenye romba roche nona ba abagambi mbaroche aba mitoto etana ine gaiga paka bantu redi paka mechikumi paka pamba 40 mbaroche itwaza ndio na kanda katibata ebeti asinsema yaba mate nigo baichanire gekorikyo na koboria abantu gosanga nabamwabo ekera babwata mangana ko bachanda irigo tangama kweri bunayo bona aje guturuwa mambingo mwana ono ngosiro yo mwana ona bono ngayo sungeti ngorie se avocado igo nje bono timanye tinga kaikireje kyaruga ko garanche nanya kora mangana amna turi na ko moiso nde nanya ko kwana kendo na bwate sidende nje naza na kuminga ingi kagandre ta bono nje bono bwata majanda tindo jinganaki
Etakeru na bono igo abantu baminto tore twensiga ekero bwato bokongu bonde gakigwate bya bamino bagokonye ya advice kidogo tochi gokora ebintu bune biga bono kwebeka ebintu biga birecha bitaye sengori igoro na abana bono bakumeti Ubero nyagosira nigo rusi gwensemeyo n'abanyanyimbo ekero botuki bwacha kiwe Poteria Ensoko TV kurega nyoero ime ya kitutu cha South County ya Kisii Pethuel Yemono murigito Pethuel Machini no roboti rwa senchira yobo ikiranto goskabosio mwancho murigeria ya Matio Mogaka Samuel Atura no Esther Kirubo nigo bono ya arure okoboya kugosirwa iri gosemba kia ni mechandera senka yabo aniga gwikirana ekero barabo bare abaruire nabo igo omwana obo okurukwa Justus Momanyi are asegesero hase egeka gitari egeke ekero bono agendete koetera amakomo ase skuru yabamura yanyagokiani gutuka ase bunge ya North Mugirango bakobwatesigwa n'abanyakenyoro nigo bono ya Mateo bono yaruro kuboya gochasonde bwensero no moyo bwancha koenekya bunanko baikarangi ko bakonya Gandria se emiroberi yabo yabotambe unagotumanya muri Kito Vincent Monda Ase kenyoro Kenya Kongo yo musocho ime ya kiogutwa ya location ya Tombe Kitutu Masaba e county Nyamira nigongosoa ase ya Samuel Atura Bwogo amona Esther Kirubo aiga asenkeye nkonyarana Justus Momanyi oyore umworokiwa we class ge 12 ase skuru yabamura ya Nyagokiani Gesikiwire Momanyi no muru kabere asenka yabana 5 na 3 tali skuru wetera bona no wire igonkwewe shita kama kiambwa tororo nasinyutara Momanyi gakoiborwa ni garenge buya kolendeka reke class ke 5 egento kekamubwato mogongo ikyo kyamoire chingo mabono bakakia mubekirense ina imuge ikoruga igasa 8 kaike gari mekona tebari kaibana kento kiambwa tireke kirikere kai kasinko ya nabono nkara yepo gari karate nina kaike skuru kineka kitagare so saini weso skuru me kasinko mga kuruke itari mwalimu ante kara turia ora iko byako manya kwende kirasimi wasoga nde tom kasinko tira bano kurmata gusto gusafiri kaye bwanka chaka nchakwa ni gitari abaiboli baye Kirubo na Samuel nabataka abaere nende bonsi nabaroire nabantu boko gochemunwa mbabwati nonyane balingi eyo Momanyi nyagitari elialingoliwe igoro yoboroiro obu bwa muremaire enyomba babwatane yamo eyo bagachirito no muamate nainde nero bagwetora bonsi Tebano bese chira nchisa into guchira papiri nainde bono oroje ningokoba nabo toko genda tuikenya gitari ayankolini ochiche kanje nsinyugocha nchira teyo mbwate Nacho na katari ronyo tali uroba nganesika nale kwenye kabara sika kiara wekandelia abana nyorire mbanchara usaba nchara na yitu bwati bese nchino murure konyenda ndeke kansinya lero na konyo chanda kaisika Ona gento nekire kigo nchanda ibirangari no bukuma okoli okobanda amaje Obutakobo nigo bwagarire Momanyi arigereire ndota yaye yokobo munyagitari gosomoro kiage kulimera gochiroche abargeri banyi gweteri ogieri baigo divane mbari kwenyara mbabwati gasiende nabo tokora iko nende tobo ke tutari etikende mwangu mombwatsi Mongo ni nyari ko babuna abandi ni nyari ko bakonye nyambege kiro nabwenire Nyasaye karanjenge tamatema abuya nabongo munyagitari gosomwari oyo kuanja nabakomboti kunyagitari abayoboli aba mbabwati kende Joseph Mainye Masese n'umutureti bw'ekenyoleke Kenya Kongo umusocho nigo akwanakya enkeye oburoire nigo bwabaikaranseire nainde mbali na magega gosimutu omwaka bwenkeye oburoire abwate oburoire bwe blockage n'omongino wayene n'omuroire igarwale tuburoire bwasima samali beorokia baya bali babwata omwoyo bwanja elinda agende nyagitari aweniwe Ninamoke Momanyi Esther Nkwenyi nigagoteba enkeye yabereke gochandika seke oreri kiabo nenka ebwata makongu na yanda maruro abamura banene na nyina na ise nyumba igitanda nakiye kibakora
ebinde nse barutete chigure ebintu nse gaki no bakura ekini kiegento genchari tungu chigurigeria omwana mpaka nerorera amabera kende nkeyo kere muchioyo nonye nkubatebi nabo bariga nyasaye barendete wakonyi bwana ari konyara umusamaria nkonye umwana yabwene kera bwenire nabo nkumwakira mbiyama nenda bakonyi bonde nyumba ntimbwati antabwati nyumba niyo tamenyete twensi igonkorara rero n'abanyaruka rero umuntu barara bamura naise wana mwana bunaya ego simuna nabasabira nyasaye biyamono mwache sikare numumanyo bokongora ngambo konguki yamateye gekorawa n'umurandi Samuel Nyakundi nigo bakuboria abarayi bali babwatomoyo bugwancha basire enkeye gosen baonchererie gocho bugima bole gaigai kagete ngatware kubwatara naso bwamaiga atware bakonye familia yaiga yorende gaki na asabire ngonde bwensi okukuneka ndu wensi uraigwa manganaya weterase media sije baba minto bakiraiga gaki kubwatomoyo bugwancha sora nyale kokonya na gosukia kora rugi nonge sinini ndo aru no singi 200 ndo aru singi 500 ingaitanga nabo chikonya cyasukirie mumanyi kagendete koba oyo masaba nabali chimilioni 352 ime ya Sub-Saharan Africa nigabwato bulemirwo bokonyora chisemi oburwalia nabo igo bokoreri ao nonya chiserikali chinyinge ensenkima chibege tomukia bwokeni botindi bwenchara unekerenge getangani asebire 52 bya maro yo mwaka bw'ikirubere ne 30 gekoraga Vincent Monda Ensoko TV kitutu masaba ekaunti Nyamira. Emono murikito Vincent Monda noroboti rwa senchira yobo ikiranto gusuka busyo manchumo rigereria abarayi hau bakoriye kergo kyobo jumbe basense mu Girange County ya Nyamira nigasobwamo bamuburiro mu waziri w'ekisemega Kenya Mheshimiwa Julius Ogamba kubeka emeroberio yogo chego soka kurwa bisina gwikirana se chiskuru au heriko manya hemechando erase chiskuru echo ulenchire moyo gochia koneki abuna emechando erase sekta ekiseme yaberege koneki wasamatuko abwangoga ngokere nigo baringi ko yakwanega asumwega hoyo mu bwamatanga honeki wase chinsemo chorwaki asabego bamuchiri ho bwebunge yo gutaikirania obokoreri borobya unagotomanyo muri Kito Steven Nyariki Nase omoyega bwamatanga yoko mwen Josephine Kerubo Nyamete sensemo yorwaki bunge ya North Mogrango ime ya Nyamira asomoyega homerania barwaniri abo bunge bwa North Mogrango omoske Joseph Kiangoi omoske Isaac Atebe nabo igo omoske Duncan Bunduki ati yabarayi bande aiga omoske Isaac Atebe nigarure kurentindi gocha somo waziri w'ekisemega Kenya Julius Ogamba migosi asekolinganire bya bisina gosoka ryokorotota mababere skuru anene mona sogo samgoji skuru yatachikomera na ikoko nyora umuriki botambe aze wizare yi Professor Julius Pitok oyu okorwa monchorelio oyo minto bigos omo minister nigosi oyo minto soka korwa bisia Nairobi soachi skuru mina matianya arago soachi skuru orore na kiabana baito bakuragira 19 na kiabana baito bakura so ontere boiho ekiagera enchero karansita abo na babusaba aho ibe karansite bono iga abana mbabu atimorembe skuru chito ichire congested asensemo yoboiraneria omoske Joseph iga kwa onye togende aye bunaba ati bari bateba bakubwatsia bunamanya bateba ngoto abalege sangyo abantu bamito ndi mwange amakogwe sangyo ndi mwange bona to bateba na ekyo ejinda promise isa ine minister mo wanda Joni ga batato ba moragire bokongura yorabisi ba kwera ya magena bunge ya no ko ndoto usio ulio omusali ani kabisa buye igo
ria abantu buyego ando nyindi ya manyanda ngeli no ani chokuruga iga moya bereri kegara abantu betu wala kole gasi na barabo ai wetigiti akara ai wetigiti inje kiango yango ruga ya no tumugira ngende no ango tikitale ngende Nairobi ngende ko morigeri chikura igo ngunya gusabanga kamo watanganya matiani na inche asange chindo moremu ugo chikubaruwanira matiani arente bintu gocha na inche montonyerie ngora moroche abantu mpematira na maremu ni chibeseranga kuru omusike toga okunya moko omorimo boraya asabe gete si iga omonto akamenya kweronia akaonia akaona CDF akaewa 28 million chibesa cheno ekero tokora tokuoga ne chibesa cheno gotetea ando baminto bakwanire iga isako okwanire iga bunduki okwanire iga egente kemo na mbeye moto goteba oburayi borobubore iga buri bweigoro bogotogambira bono tigabagendeka cyangui tigaturi chikura ikirasa abantu aba bakotoa onye naye bakwa untigere ingotigere ogambe onye ninche bakwa hende untigere ngambe buyego baroseri ibintu byabo tabayiga tigatotwara omorembe ase constituency yaito anya tero chayero seito sekiango igago cha seito tigatoma chinguru tomo omorembe ari chikura chiaye korano korento machoko ababa minto bakoborie kerogo igana aborie yo minto bunduki na maskani amanene no mwana ito iga ayo tata bana wate ba igona tokito kuane tigatokito kuane naye egere nso egenteki akona so irororo omayena kosoma nayo somo awongo watebina abako bo mujumbe ko tibosio ribo pinambe yemo moti mugirango yasarikire obuchumbe baro bwasaririye wona ko bwasaririye iyo mochoko takeire omochoko bwoka emyaka 5 na korosya magendero korosya kirimo yito koroskuri yito omochoko yo koitoro simo muntu bwa experience no muntu bwa experience yakorokwa choseru kyangoi ombasa kerekioni ge serikali nene yagendere komochiwa asikiria bakuboringa nasiki ase budget yasogetiwa bugoro etabegeti gati yebinto biria omuraibu ensomoske William Ruto arwete gochokora Nyamira egati yabo University ya Nyamira nechipara ao abantu bamintu budget njasome tugoro umweshimiwa oito president okurukuna Ruto na chichaga agato promise bintu ebingi aka promise chipara epare guru iga alia chabera esoke gekendo echiche choge egende yamaya agato promise para akai nerwe kotenete epare guru tombe egende asakuru kunga bunyunyu echiko soka gitaru ebe kwiran agato tege university yetu ya Nyamira nkobe kare chibe soro 3.5 billion chibe de chichikorosi university pata bono igo bali bakuri ye budget yentonke yose budget eliyo se bintebio akwanet ihone mbeo togokorera muroche na indento kwendeza ko motebinga tu tambuli Stephen Nyarikie Munde Ensoko TV Orwaki North Mogrango county ya Nyamira. Miamano murikito Stephen Nyariki kurwase county ya Nyamira tugoskabosio mwanju morigeraria ababwatani ao hao bakwegerera bwene bwa mwanyabantu bagikeire budget ye trillion 4.53 yasometwe tukori goro no mwaziri otenete kegancheke na serikali John Badi nkwane iyo nigegocha tukori morioka maigaye budget yo gosomwa gochia saba Kenya samagache bunge nane ababwatani abobono nigo bono batebire ebirengererio byabo byaba Kenya nonye byasangeretiwe tibibwatranetiwe hase umuroberio oyubonsi nigo bono bagosereire gochia kogenda seke gambero kwene kyaba Kenya nkonyora bare obwene bwabo muri kitodi na mura agotomanya mange
ekera abakenya bange bagendrete kwemurunganiria obututukanu obuburime ye budget eyo yasometwe rituko rigoro ebyumbe ao bire bikwegerera obwene bw'amanya bantu na barabwo bagikeire ekini ye budget eyo ase batebire terigerereti abakenya na amagani abo okwana asegikaro kibyumbe bikwegerera obwene bw'amanya bantu na biria abye kanisa ase kerisia kia All Saints Cathedral umucho Nairobi abarayi bebyumbe bi bemurunganire buna ebirengelio byabo ebyo babegeta se budget eyo tibibekirime gusekoirwa koba ebyengencho nebunge. I want to say with a lot of disappointment that the budget outcome as was read fell short of factoring in the voices of the people, because the public participation that was purportedly undertaken did not meet the threshold of what public participation ought to be. And we have asked this severally, that we did not hear a proper analysis of the issues that came from the public, thematically analyzed, and we did not hear both Treasury and Parliament telling us that these are the voices of Kenyans. This is what they wanted. Batebire budget eyo nechikobekense ya Kenya imeyekisira chinyinge na gokongia obugima bw'abakenya. Ebyombe ebi nigo batebire mbachikogenda asebigambero kwamererie budget eye asebagoteba nigere mamincha yebirengereri ebyo barwete ebyo tuwe na ababunge ase ogotegerera eriogi ry'abakenya. Located to the office of the president and the deputy, because we've just been seeing the president flying and there's nothing is bringing back. So why should we allocate a lot of money to the office of the president if we are not seeing any returns in terms of building our economy? And as young people, we are also concerned that the parliament have let us down, especially since 2024. Why we are allocating all those billions to parliament, yet they are not representing us the way that is required. So we request that the money allocated to parliament be slashed even to half, because the people are not feeling they are parliamentarians, they are not defending us when we are in crisis, and they have only been there pushing their personal agenda. I expected this budget to properly fund IPOA. I expected this budget to properly fund the court system. I expected this budget to properly fund the youth economy that is happening. And I expected to the common citizen and into the issues and problems. We are waiting for the Budget and Appropriations Committee report, the Finance and Planning Committee report, and definitely we'll be moving to court to contest when they do not listen to us. The CS yesterday mentioned that the budget is for the government. It is to help the government, get to address a few issues that they deem a priority to them, and that's why we are saying this is not our budget. We need to be listened to, since, as my predecessors have said, a lot of memos and submissions that we have made this year have not been taken into consideration. Basabira basayi gukora ubutuki iri kumanya kibesa cyense ngayikikorwa na nikisira inakikigwakanwa iri gutoria ense ya Kenya kurasa barayi batali nobwasioko. What we want our young people to do in this country is to be patriotic enough and to do a research and understand exactly the resources which finances the budget. Why can't we go ahead and do a thorough research so that we can depend our resource and depend our human resource, we will be able to develop this country. Kuriboteria ATV Yensoko Erieta Nedina Mora. Mimano Morikito Edna Mora Botura Senjera Yobo Kentogos Kabosebono Manchu Morgira Sorobotur Kupatakana Nechisemi, Hoyo Ore Nomoyo Wancha Bogosira Chisemi, Hasavor Kokurasi Wodia Bomogamo. Uyu manyikane buna Evans SSN gobono ayesokirie na kuboria abana bali bonsi bakurukuru ase chama cyokonyora wense kone kyango yasoke bari hirinde basirwe nechisemi hase ogosoma bosa seso yo wikaboniga ogosira boro kwitani chimisato weterase omuruberio oye nigobona ruru kuboria gochasa bana cyase county Nyamira kone kyango chora bari abarai abarachi gosira chisemi nigaringe ko yene kyaiga omoiga onekiwa asense moyo rwa kibunge ya North Mugirango. Umeshimiwa ngare gwakora tegasi enchandete kyangoi egachanda n'ababunge bose bara yogo tobekere para ene ipego cyo tobekere para ego so skuru abana banyore amasomo mokoyo aye nigubuya kwamanya konyoronga
karansete kagokana abantu bekerenya asanti asoko tungaro abantu babo mwagamo asanti asoko baba nyenyekefu gotebigunga gendo ruwaki abantu babo keira asanti asengejo mwatangire tora abantu bagiye bakora toiga asengejo batamanyike mwishimiwa kiango e concept nere ya governance okoro nga concept uberi my everyday bare baye bintu biri byakoretwe oyo nere omumwagamo ontegerere ori ogosomia abana gisukuru bona iga bumwagamo gwori ombegeta abana bako bakokwane wake nosi abana 89 bagosoma 3 full year scholarship 2027 ingabana ahuru wakinike ngiasengeje mwato monga abana babere mbabeke sukuru basome esukuru yanyakenimo mweshimwa kirangoi nawe mupe bako bori yaye espari ndiyomire pa no abana baitokorwa keira bagasoma abana baba mwaga obuna bwo mane tawo tuwanye nga tukwane bwango board of management bagochikomina bataba university ye bana bakoyenda sponsor kanisa yati komina bana bali gosoma staff our subordinate staff ngo complain bale kiango hii naba isime babo bunduki baba atebe akestari ngiyeria ekwerende ndokoro kekelis esuke bosio ekaramo atarire igo nje 2027 changa limotike ngumara abana yakenimo 2027 abana bagochikanyara point basi bagiko bayira C1 na C2 ase bakogenda mbaire C3 C4 mbasomi bomwagamo korendo muibori kara kane nga toigo nsomeri mwana bomwagamo otoigo nsomeri mwana school gete ngaramo beke school B ogine right yo mwana no muibori Mwanchomo rigereria chideke 20 na isano na ibere chia utokire goro yensa emo tokwero mutumuko umutangani aigase mesema yakurwa ensoko ensa emo toskare asege kagetari getambe nkure nanda sensemo ya kabere togendra go sangamange Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuna Mirna nabari bechinguru Erikwe manyabona wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Bagotebanga yose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mwana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwigira lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwega Technical Training Institute.
Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Sama kia ya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obogima bwakira lituko bwomogusi, nigo bwale gosirwa nobolemi, likomera, liburga, lisamora. Byonsi ase kirenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire libaga likiage asinka yomogusi. No bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gose no bwagachi. Asomoro belio wikiage kyomogusi, nobe gokumerana na inche Frida Kerbo, kera litkoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba, astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera litko. Tomocha. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwancho murigaria sense mega ya kabere mesema yakuru ensoko ensa emo mbiyamo na soko gandrago sangana into nabono togoska bosio aso kumanyaria ene kiwe ase omu MCA kurwa ase ensemo wose orobotiro kubwati ase kumanyi wabuna chingaki ebikore byo gosamba bwe chiskuru imeyense bigenda ta comment kana imeyense niko bono abarai imeyorongorwa gusi bagenda ta gwesoke na kuganya ebitambokero kubekwa eriko konya gukora humuchando yo bakorogwa no yokoriye kerego kibwa clisha basubati county Nyamira Mary Migiro niko bono hanyara ko bagakorwa okuboria gochase abarai bande banyara ko bagosiria bakorenta maonchoria sogoikiranirwa ukubeka emirobero yo gukonya chiskuru nchichi konyara koba chiko yana boigo kwenekia borokiwa gukinirwa bare ase enchira erengia mumaita masomo nale bate equalize ekolengani abataka nabanda lakini esebwango Nyamira yaitu na Kisii County Gusii in general twanyori obokongo bonge chiskuru go sambwa abana ko riot paka bali mbawusente okora abana abange bachirenka chiskuru chiasekiru ebintu byayire ngotebeiga serikali yetu na ni ntu asobwamo tutakire twikaranse tuliboruwerete tutakire ntu abayibole kira bana bagochanka most of the time totenga tiga abali mo babakonyera lakini ntu bwate jukumu enene abana abekero bachirenka tutakire tubakwanire nende ngoteba abali bali baita bange bakorete kuruchi babwachi degree in guidance and counseling batalikiri
skuru nyinge nchibu ati balimu aba onye to guchikokonya abana aba bakine koba abana aba ya in the future was responsible kind of people tutakeire tulika balimu aba abange aba guidance and counseling babe kitu skuru cheito ba reso bakungumule ndoko chaka paka ya ikirese ikiri ya mara ndo kuna ni jack reaction nga kwaro mo chando chito na litoko chaka koyoshugulikira nene ngo kwandira iga chikansa cheito chief community leaders yabire umo chando monene bono tutakire tu ibne emergency kanga bono tutakire tore chi committee changire kubiko media buna inu anto a media pia mutakira motokonye mutorangiri twikansa buna iga toru ogosemi gweito tukwane na abana aba maybe a problem ere nene kubwa buna toroche kurwagu tumakonya abana abaitu gekogenderera ndo gutwara ba youths ba ankyo na abana abangi bagochaka iga we love many school dropouts but bagotigere school unchera nende young ladies who are having children, that's young mothers. So tiato echake mapema puna incho women rep incoming Onyamira ngo imiza sana tushugulikire ejambe egendeke koirera enidamu y'abana kobembe asengenjo ntwe buna twasomete kurukare ntwasambe the school getware gwachi abaibori baito bakwanere amangana y'abana babo enidamu yabo baligereria abana batware enidamu engiya asengenjo chiskuru knowledge bakonyorese skuru nero obugima bwankyo. Tunaomba wazazi tafadhali ongelesha watoto wenu na nimjue ni shida gani enye wako nayo ili wakaweze kubadilisha tabia, kwa sababu hawa watoto ndio viongozi wa kesho. Na kwa hivyo hatutapendelea hawa watoto waendelee kufanya hii ujinga wote enye wanazidi kufanya. Tafadhali waketishe. Nahurumia sana watoto. Nijue kwamba mtoto wangu anaenda kufanya hiyo jambo, haki ya Mungu nitamuua. Na kiboko ninaomba kwamba serikali tukumbuke hii kiboko ilikuwa sawa. Wakati wetu tulikuwa tunapigwa viboko sawa sawa. Lakini kiboko wakati ilipotea watoto wameanza kuwa wajinga zaidi. Kwa sababu hii kiboko ilikuwa inatukumbusha saa zingine tunafanya nikijua kwamba naenda kupigwa siwezi kukaa na mistakes na tulikuwa tunaogopa walimu. Sasa hizi hakuna wanafunzi wanaogopa walimu. Sijui hiyo nidhamu ilienda wapi. Tuguskabusia soroboti ronde manchu morigere getambokero kyo mu MCA bwekerenyo Jeremia Hongaro gwesoke na kwene kya magendro au hase ewodi yae nigobone getambokero kyo kyago barai bande na bego abana inchi abaruro kuboria gochase abarai kwene kya bunango chaparamo kubwaterana erigo kyo kwene kya magendro no bakorrio buyagochi asabana inchi ye county kwerende tractor nkabeka baka mafuta kariga mheshimiwa obonye nyangana komotebinki namonyora ekero na akorte gasiyo maroba na I could not miss my words ekiagera ekero Jeremia mwa na aligikura arie kerenyo toko ligikura kerenyo mwansabirite mugateba ekero mwansabira wekana yoteba mbiya muno tari aigaoka nyone bakere badosi inaria ibara na rosi diaria na bakurire kidogo magwagwari mwino na rosi kemuso na bakurire kidogo magwagu mwino ikonge na kunire baka itupo kidogo ekero kare ngagake asengi njuya masikani ya madamu aya ngateba tiganda osige kegeke ama tukonko erali. I was told please. Tuguskabusio manchu morigere asoroboti ronde nsemo yo kwameria serikali bakoragwa no murabe kya magia DCP Rigathi Gachagua murabe kya makia waipo mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka negatia baraibande ngo bakoreta ya bena asorongorwa Western Kenya ne mona se county ya Kakamega sibaga ndreida ko mochemero belio au ya serikali taraikirana abego bakorera ibotari obuyago cha saba na inchi ne chira echo chitaraikirana sibambodrio murabe nse William Ruto ne serikali ya Kenya kwanza ko ene kya unankobekere emero belio yokobane kadi magendro haba menyi bensemeyo batarikirana ko basaba chikura na bego gusirwa sentunde ya boyo goswabisi ya kabere buna gotomanyia muri kito Frida Kerubo Egemi ekwamereria serikali nigo yakore taro yabo goika sorogongorwa Western na gukwana nerio gerimo asekirenga kigwaka isiko muraiwense Dr. William Ruto asobochori bolebosio bakoragwa no muraiwe kya magia DCP Rigathi Gachagua ningagania serikali ya Kenya kwanza goikerania eira yabamenyi borogongo rwa Western. Ati Faruk anaambia Wetangula Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani amemwambia Kidiki
nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032. Si mtu ni muongo. Kasongo, kabla huja kuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla huja kuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 1,100 kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii walu. Asensemo ya Kalonzo Musyoka niko bamochia budget yabegetwe ne serikali yera beguru benene asomo Kenya. Tukatoa budget ya wananchi na tukasema hii ugomvi na ugonjwa wa sho kama vile jina upenda kusema itapotea na ni wizi mtupu. Tukasema affordable housing ni wizi mtupu. Hiyo tukasema tutatoa, na hizo pesa zote tutahakikisha badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope. Serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo yawezekana. Chinga kecho boigo nigo Eugene Wamalwa agikiri muswada bw'ekibesa na kweneke bunani golengete komenta ebango asomo Kenya. Hata hii finance bill ako anaenda kuongezea ushuru tena, hata zile sanitary pads za kina mama. Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob always. Mambo yametoka bottom up, hata hiyo always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata 16%. Omubunge Peter Salasia nigamochia abarai asogotamulikira omwananchi na gotegerera amagani abo. Ni responsible government. Badala ya kutafuta create job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi ambayo haiko. Mimi nataka niwaambie watu wa huko matumbo zenu, lakini sisi wananchi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni united opposition ambao viongozi wetu wako hapa. Omugabana George Natembea nigaerera okweroberia elyo kumwaka isiko Ruto nigagikiria ogwanchira na kolenta abaroire ba Ebola asense ya Kenya. Kuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga DRC, lakini Ruto anafungua mpaka analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa shisho, inafanya kazi haifanyi kazi. Kerubo Frida, Ensoko TV. Bemono murigito Kerubo Frida noroboti rwasenchira yoboikera ntugusika sio mwanchumo origeraria emisa yoko enekia hoko enwa kwa borko 15 noyomo habwa siretia magimabo maiga yoko yera ase nyumba yoborario skuli otumishi county Nakuru nigo yaneki wase county yo Sabarai au bakorwa no musubati mutangani bwensere choruto umugavana bwe county ya Nakuru Mheshimiwa Susan Kihika mwaziri w'ekisemi Julius Migosi ogambani gatia baraibande abaibori na bega babwatani be sector y'ekisemi asibagenderere kuboria hemeroberio nyara ko bage kobe kwase chiskuru au kwenekia abuna hobo bosoborendi bwa borkwa mbochi kwenekiwa. Other leaders present, members of the clergy, families of our beloved daughters, students and teachers, ladies and gentlemen, good afternoon. Fellow Kenyans, today is a day of reflection and remembrance. We gather as families, friends, a school community, and a nation to honor and celebrate the lives of our beloved. Though our hearts are heavy, we also give thanks for the joy they brought, the friendships they shared,
and the memories they leave behind. As a mother, I know that a child is never simply part of your life. A child becomes part of your heart. You carry them in your thoughts when you wake up and in your prayers before you sleep. Their victories become your joy. Their struggles become your concern. Their future becomes your deepest hope. While words cannot fully ease your pain, please know that you do not carry it alone. Manchomo rigereria to kubagandria chinkoro chia borkuwa buchinyare koba chikura rasagia abego bari banyari koba gutigirwa chingoma bagandate konyoro bubwenia hase chinyagitari au to kubasabero bubwenia bwabwango abari bari buya to konekya buna kero chiseme kira chikoba chikura ndrase skuru yo banyari koba bagutwara chinga kichinyororo kwegandria ne chiseme cyabo kideka cyabo tukire 42 kombinesa to choka chitigaritera chinsa ibere cyabo no butuko otoikero mweli bwemesema yakurwa ensoko ensa emo tokatebambia mona soko sangana intekuru to wachagite wika chinga kechiga ase ribaga riaye Kevin Momanyi kurwa sensemo yomunu we manyirio abegeti mingi mato bwata sekurwa se studio ya kabero kwene kyamarwine chibi chango chara senchirengia yandra gutwara boligerio bya wimiro beria gendreta sembeo ya ensoko TV gekoroga chinsa isato tuchikomera na ende asemesema yakurwa ensoko chinga kechonchenkuru kwa Clinton Wandigi.